Okay, I will share. Sorry, baby. I will share my set quick. So, get out. What is the meaning or get out? Cut out. Cut out ခုချက်ချင်းထွက်သွားစမ်းလို့ပြော Yes. Get out. Okay, now. And then get friends. girlfriend ကတငယ်ချင်းဖြစ်သွားတာပေါ့တငယ်ချင်းဖြစ်တာတငယ်ချင်းရတာ Yes ဒီမှာတငယ်ချင်းမတို့ကတငယ်ချင်းရသည်လို့ပြောလို့ရမယ်နော် get friends. Okay, and then get job. get job အလုပ်ရတာ Yes. Okay. So can you pronounce get out, get friend, and then get job? get out ထွက်သွားစမ်း get friend တငယ်ချင်းရတယ် get job အလုပ်ရတာ Okay. So can you read this sentence? you stupid just get out or my wrong Yes. So what is the meaning or stupid? stupid ဆိုတာရိုင်းဆိုင်တာရိုင်းဆိုင်တာ Yes. So stupid ဆိုတာကသူကပြောရမယ်ဆိုရင်idiot တို့ဘာလို့ပေါ့နော် you know idiot သိလား ကြားတော့ကြားဝယ်တီဗီမှာလာတာ Yes. So teacher တို့က you stupid just get out of my room. Okay, now maybe the grammars the grammars said maybe to like niece or nephews, you stupid just get out of my room. ဟုတ်ပြီနော်ငါခန်းထဲကထွက်သွားစမ်း Okay နော် ဟုတ် So do you get it? ဟုတ် Okay, so can you make your own sentence? Use it with the get out or get friend or get job. Yes, whatever it is. I got a new friend yesterday ပေါ့အဲ့လိုရလား I got new friend yesterday. Yes, I got a new friend yesterday. Huh. Maybe yesterday is like a past tense, right? So you need to put got. Okay, no? Yes, I got a friend yesterday. Okay, no? Okay, thank you. Thanks. Okay, so next time, what is about? Get started, get to the point. Okay, so what is the meaning of get started? Get started ကစလိုက်ကြစတင်ခဲ့တာ get started စကြစို့ okay နော် let's get started ဆိုလို့ရှိရင်okay so let's get started today let's sing ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေ့သင်ခန်းစာစကြမယ် okay နော် get started စကြစို့ okay and then get to the point what is the meaning or get to the point ဟိုအဓိကအရာပါလေအဓိကဆိုလို့ကျင်တာပါလေပေါ့ get to the point အဓိကအချက် yes it's like get to the point ဆိုတာဆိုလိုရင်းကိုပြောပါလို့ပြောတာ okay နော် get to the point point ဆိုတာမတို့က point လေးတွေပါတယ်သိရမလားနော် point တွေပါတယ် get to the point ဆိုတာ point ဆိုတာအချက်တို့ပါတော့ပေါ့နော်ဆိုလိုရင်းဟုတ်တယ်မလား get to the point ဆိုလိုရင်းကိုပြော okay နော်ဟုတ်အဲ့လိုပြောတာ okay so please look at the picture and read their sentence. Yes. The arrow is no. Yes, I mean like you need to read the sentence. Okay. Get started. Get to the point. What do you mean? Just get to the point. Okay, so what do you mean? Just get to the point, right? Okay, so what do you mean? What is the meaning? What do you mean? မင်းဘာလို့ဆိုလိုတာလဲမင်းဘာလို့ပြောချင်တာလဲဟုတ် Yes. Okay, so just get to the point. လိုရင်းကိုပြောစမ်းပါ Yes, you're right. So what do you mean? What do you mean? I don't understand. What do you mean? Just get to the point. Okay, no? Okay, so
what do you mean ဘာပြောနေရလဲဘာဆိုလိုချင်တာလဲပေါ့နော်လိုရင်းကိုပဲပြောဘာတွေပြောနေရကိုယ်ဝိုက်ပြီးပြောနေနေ like this okay နော် okay so you got it get started and get to the point ဟာ yes okay so next one what is that lose weight lose hair lose heart lose hair lose idea yes okay so lose weight so what is that lose weight do you know လမ်းပြောက်နေတယ်ပေါ့လမ်းပြောက် yes you're right and then lose heart လူဟဲ့တာကျမ်းမာရေးမကောင်း and then lose heart ခံစားချက်မကောင်းလို့ဆိုတာ yes and then lose hair သပင်နေကျစ်တယ်တဲ့သပင်နေဆုံးရှုံးတယ် သပင်ဆုံးရှုံးတာလား သပင်နေကျုပ်လား yes သပင်ကျတာ and then lose idea အကြံဉာဏ်မရှိတော့ဘူးအကြံဉာဏ်နေမရှိတော့ဘူးပေါ့ yes okay thank you yes all the meanings right okay so can you read the centers and look at ဖတ်ပြီးတော့မှ yes I can stand losing hair I can't stand losing hair so look at the picture maybe the girl is decided about losing her hair right ဟာ okay so she said I can't stand losing her so here I can't stand what is the meaning or I can't stand မရက်နိုင်သေးဘူးလို့ပြောတာမရက်နိုင်ဘူး okay so I think you already know losing hair right but maybe you are not very sure about I can't stand right သပင်ကျစ်တာမရက်နိုင်သေးဘူးလို့ပြောတာ okay so you are not very sure okay so let me explain I can't stand is like I hate the meaning or the another meaning or I can't stand is I hate do you know yes so I can't stand meaning is like I hate do you get it ဟာ okay so here I can't stand losing hair means I hate losing hair okay okay so what is the meaning of this do you get it now ဟာပါသပင်ကျစ်တာကိုအရန်မုန်းတာပဲငါရန်မုန်း yes so you get to the point right ဟာ yes okay thank you or okay so this I think you will get it all meanings or loose okay ဟာ okay thank you so this time you make your sentence using this lose weight lose heart and then lose idea my mother lose her head my mother lose her head